Helena Ólafsdóttir á Pólamóti Þórs. Hvað er þetta að draga hann að kalla með þér í gær? Hann var í viðtali í gær. Er athyglin alveg að drepa núna? Já, athyglin að drepa okkur bæði og við erum búin að kynnast öllum hér á Akureyri og bara okkur líður vel. Hvernig búið að vera? Geðveikt. Við erum náttúrulega búin að standa okkur eins og hetjur bæði og hérna, maður getur ekkert kvarta, formi getur verið betra. Hemmi kom náttúrulega hérna í viðtali í gær og þá var hann nýkominn út úr sigurleik. Það var stór sigur, 1-2 og hann með bæði mörkin. Þá var upp á honum tippið. Hvernig búið að ganga í dag, Hemmi? Heyrðu, ég bara, þetta Eitthvað er röddir fannig að láta heyra? Já, já, maður búin að láta heyra í sér hérna í mótinu, steyðja allir innliðin, sko, þau ekki á sama leveli og við. En hérna, ég taplaus út úr þessu móti og ef þú getur spurt ef einhver annar taplaus hérna, þá bara til hamingju, en ég held að ég sé eini gæðin sem taplaus hérna á þessu móti. Hvernig búið að ganga á þér, Helena? Það búið að ganga upp og niður, en við erum bara sáttar, við erum allavega skemmtilegasta liðið, það eina sem við viljum. Hvort meira upp eða niður? Allt upp, alveg svo tipa og hemma, bara upp. En nú það talið skemmtilegasta liðið, ég tók nú hérna við talið hérna kroppækjar, það er það klárlega flottasta og skemmtilegasta liðið. Já, þær hafa trú á því, við höfum trú á okkur, þetta bara svo liðs. Þið hafið ekki þurft að leita þjónustu þeirra, þær eru með svona ýmsa þjónustu, þær eru með nutt og kissa og bátt og mikka og mús, plástur og allt. Hvar þetta lið segiru? Föru í sama leik. Þær eru bara hérna rétt handa við hotnið sem maður segir. Eru ég farinn. En mætti bóinni kvöld og skemmta sem er Reimönu Vindana og Helga Björns? Ekki spurning og við hvetjum alla til að koma í bógan. Ekki? Jó, sko, málið að þú ert aðeins að fara með fleipur. Þetta Hermann Hreiðars, Helgi Björns og Reimönu Vindana sem verða með balli kvöld. Oh yeah, yeah, yeah! Er ekki allir sexy? Þetta að taka lagi með honum hérna Helga. Helgi tekur lagi með mér. Góða skemmtun. Takk fyrir.